tos txais tag nrho rau cov niam txiv phooj ywg txhua txhua tus rov qab los mus koom saib mloog xov xwm nrog rau kuv Tshaj Meej txuas ntxiv nyob rau hnub no. Hnub twb vas thib 18 ntawm lub 7 hli ntuj xyoo 2022 lawm. Ua ntej tshaj plaws no kuv Tshaj Meej tsuas vam thiab cia siab rau nej tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib thiab txais tau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Nyob rau hnub no kuv Tshaj Meej tuaj los mus ntsib txog nej ib tsoom phooj ywg sawv daws no, yuav rov qab coj peb los mus taug qab xws li ntawm tej teeb meem kev sib ntaus sib tua teb chaws Lav Xias thiab ntawm lub teb chaws Ukraine no seb ho zoo li cas mus rau li cas lawm thiab nrog rau li ntawm tej teeb meem ntau lub teb chaws cuam tshuam txog li ntawm kob tsov rog ntawm no thiab. Kuv Tshaj Meej yuav muab tshaj tawm tuaj txog li ntawm peb ib tsoom niam txiv tib neeg tsa Hmoob cov lus pub txog rau peb sawv daws tau hnov los lub caij lub nyoog nyob rau saum huab cua YouTube no dua xwb. Yog li ntawd kuv Tshaj Meej vam thiab cia siab rau nej tsoom phooj ywg sawv daws ho koom saib mloog nrog rau kuv no thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab nej thiaj li yuav to taub thiab nkag siab paub txog li ntawm tej teeb meem xov xwm nyob rau hnub no. Ua ntej tshaj plaws no kuv Tshaj Meej muaj lus ua tsaug ntau txog li ntawm nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej kuj koom saib mloog txhawb nqa txog li ntawm kuv tej teeb meem xov xwm ua ntu zus txog rau lub sij hawm caij nyoog ntawm no thiab. Nyob rau ib lub sij hawm caij nyoog ntawm no xwb pom tau los hais tias nej coob leej ntau tus cov phooj ywg sawv daws tsis los mus koom saib mloog xov xwm txhawb nqa txog li ntawm kuv Tshaj Meej tus kheej lawm, ua rau kuv tus kheej kuj yog hais tias qaug zog kawg nkaus los mus li thiab. Yog li ntawd kuv Tshaj Meej tseem vam thiab cia siab rau nej tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tseem yuav los txhawb nqa txog li ntawm kuv tus kheej tej xov xwm thiab kuv thiaj li muaj lub dag lub zog los mus tshawb nrhiav xov xwm txhua hnub tawm tshiab coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau hnov los lub caij lub nyoog nyob rau saum huab cua YouTube no dua mus ntxiv mus rau lwm yav tom ntej. Ntawm no yog ib tug tshuaj ntsuab zoo ntau yam mob xws li mob plab pob zeb, mob plab zis, nyuaj pw tsaug zog, mob tsev me nyuam, coj khaub ncaws dawb. Tus tshuaj ntawm no tuaj yeem kho tau txog ntawm koj tus mob zoo. Yog hais tias koj tseem raug cov mob xws li saum toj ntawm no txhob ua siab deb, hu rau tus xov tooj 032 751 2694 nrog rau lawv tham kiag koj thiaj li paub zoo txog rau ntawm tus tshuaj ntawm no. Yog hais tias leej twg nyob rau txawv teb chaws ho xav yuav txog li ntawm tus tshuaj ntawm no los mus siv, hu rau tus Facebook uas yog koj tseem tab tom pom ntawm no thiab koj thiaj li paub zoo txog rau ntawm tus tshuaj ntawm no seb ho siv tau zoo li cas. Ua tsaug ntau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Raws li ib tsoom phooj ywg sawv daws peb pom thiab taug qab xws li ntawm kob tsov rog Lav Xias tuaj los mus tua ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no twb tau tag nrho yog li ntawm 144 hnub los mus lawm nyob rau li ntawm kob tsov rog ntawm no thiab. Tiam sis tam sim no teb chaws Lav Xias tua ntawm lub teb chaws Ukraine kuj yeej tseem kub ntxhov, tej tub rog tej niam txiv pej xeem kuj yeej tseem ploj tuag coob. Tsis tas li ntawd xwb, tam sim no teb chaws Lav Xias tshij txog li ntawm tej tub rog tua teb chaws Ukraine ceev tshaj nyob rau cov sij hawm ua ntej ntawm no mus lawm thiab. Yuav muab tshaj tawm txuas ntxiv nyob rau qab ntawm no pub rau peb sawv daws tau paub. Nyob rau caij nyoog tam sim no kiag xwb ob lub teb chaws tej tub rog lawv kuj yog sib ntaus sib tua hnyav, tej nom tej tswv kuj yeej tseem tshij txog li ntawm tej tub rog sib tua hnyav tshaj txuas ntxiv lawm thiab. Tseem yog li ntawm ib qhov kub ntxhov loj txuas ntxiv nyob rau lub caij nyoog tom ntej ntawm no. Ntau ntawm xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj los mus nyob rau hnub vas thib 17 ntawm lub 7 hli ntuj no xwb, teb chaws Lav Xias tus thawj tub rog uas yog loj tshaj nyob rau hauv teb chaws Lav Xias uas yog yawg Sergei Shoigu ntawm no, ua ntej ntawd kuj tau tuaj los mus rau hauv teb chaws Ukraine nyob rau hauv lub nroog Donbas, tiam sis kuj tau raug tua los mus rau li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine, kuj tau raug mob hnyav, kuj rov qab los mus rau teb chaws Lav Xias rov qab los mus kho nws tus mob lawm. Nyob rau lub caij nyoog tam sim no kuj rov qab tau tuaj los mus nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawm. Zaum no twb yog li ntawm zaum ob nws tau tuaj los mus rau hauv teb chaws Ukraine. Thaum kob tsov rog tau pib tuaj los mus txog rau lub caij nyoog tam sim no, nyob rau lub sij hawm tam sim no nws tau tuaj los mus nyob rau hauv lub nroog Donetsk nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawm. Nws kuj tau tuaj los mus tswj kav txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias, qhia txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias ntawm no tau tuaj los mus sib tawm tsam tua nrog rau li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no seb yuav tua li cas, yuav tawm tsam li cas, npaj lub tswv yim li cas thiaj li tau tua yeej txog li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine. Qhov ntawm no tseem yog li ntawm ib qhov txaus txhawj kawg nkaus los mus rau li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no thiab. Raws li ntau ntawm xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj los mus teb chaws Lav Xias tus thawj tub rog yog Sergei Shoigu ntawm no tau tuaj los mus rau hauv teb chaws Ukraine lawm. Nws kuj tau hais rau li ntawm txhua txhua tus tub rog teb chaws Lav Xias tuaj los mus tua txog li ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no kom hnyav tshaj thiab kom ceev tshaj lub sij hawm ntawm no mus rau li yav tom ntej. Ua ntej ntawd uas yog teb chaws Lav Xias lawv pom tau los hais tias lawv tej tub rog ntawm no kuj tau raug tua ploj tuag coob leej ntau tus kawg nkaus, los mus txog li ntawm lawv tej riam phom khoom siv ua ntu zus nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no li thiab. Yog li ntawd teb chaws Lav Xias tus thawj tub rog loj tshaj ntawm no nws kuj tau chim thiab npau taws kawg nkaus, Nws thiaj li tau tuaj los mus rau teb chaws Ukraine nyob rau lub caij nyoog tam sim no lawm. Nws tau tsij txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias tua nrog rau li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine kom hnyav thiab ceev tshaj ntawm no txuas ntxiv. Tseem yuav yog li ntawm ib qhov kub ntxhov loj txuas ntxiv tuaj yog hais tias teb chaws Lav Xias tej thawj tub rog ntawm no tseem tuaj los mus tsij txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias tua ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no hnyav tshaj thiab. Ntaub ntawv xov xwm tau muab tshaj txuas ntxiv tawm tuaj los mus nyob rau hnub vas thib 17 ntawm lub 7 hli ntuj ntawm no xwb. Nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawv kuj tau muab hais tawm tuaj los mus hais tias nyob rau li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no lawv tua tau teb chaws Lav Xias cov dav hlau uas yog tsis muaj nees ntshav, uas yog teb chaws Lav Xias ntawm no nyuam qhuav coj tuaj los mus nyob rau hauv teb chaws Ukraine nyuam qhuav siv thiab coj tuaj los mus ua rog nrog rau teb chaws Ukraine ntawd xwb. Yog li ntawd ib co dav hlau uas yog muaj xws li ntawm tej kev vam meej kawg nkaus tam sim no teb chaws Lav Xias yog siv thawj thawj zaug nyob rau hauv teb chaws Ukraine xwb. Tiam sis tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no lawv tua tau tag nrho yog li ntawm ob lub, ib lub kuj yog hais tias nyob rau hauv lub nroog tuam ceeb khiaj teb chaws Ukraine, nrog rau li ntawm tsib tus tub rog teb chaws Ukraine kuj tau tag sim neej txuas ntxiv nrog rau li ntawm ob lub dav hlau ntawm no thiab. Xov xwm tau muab hais tawm tuaj los mus hais tias nyob rau qhov uas yog tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no lawv tua tau teb chaws Lav Xias ob lub dav hlau uas yog muaj txog li ntawm txoj kev vam meej ntawm no, teb chaws Ukraine ntawm no yuav coj txog li ntawm ob lub dav hlau ntawm no los mus saib xyaum thiab tsim txog li ntawm ib co dav hlau zoo ib yam li ntawm cov dav hlau ntawm no thiab. Yuav yog li ntawm ib qhov pab tau teb chaws Ukraine txuas ntxiv lub caij nyoog tom ntej no yog hais tias nyob rau li ntawm kob tsov rog ntawm no tsis tau tag sai nyob rau lub caij nyoog ntawm no thiab. Qhov ntawm no tseem yog li ntawm ib qhov pom tau lawm hais tias teb chaws Ukraine lawv khaws teb chaws Lav Xias ntawm no tej riam tej pog coj los mus xyaum tsim kom tau txog li ntawm ib co riam pog zoo li teb chaws Lav Xias cov thiab kom teb chaws Ukraine ntawm no muaj zog zoo li teb chaws Lav Xias nyob rau lub caij nyoog tom ntej no. Nyob rau lub caij nyoog tam sim no kiag xwb uas yog teb chaws Lav Xias thiab ntawm lub teb chaws Ukraine lawv siv txog li ntawm cov dav hlau uas yog UAV tsis muaj nees ntshav tuaj los mus sib tua yog hais tias ntau tshaj plaws txog li ntawm tej riam tej pog. Yam dav hlau ntawm no yog li ntawm ib yam dav hlau uas yog vam meej heev nyob rau hauv ntiaj teb tam sim no ntau lub teb chaws. Nyob rau li ntawm ob kob tsov rog nyob rau hauv ntiaj teb ntawm no tau dhau los mus lawm, lawv yeej tsis muaj txog li ntawm tej dav hlau uas yog vam meej tsis muaj nees ntshav ntawm no tau siv tuaj los mus sib tawm tsam nyob rau li ntawm ob kob tsov rog ua ntej ntawm no mus li. Tiam sis nyob rau tam sim no kiag xwb uas yog teb chaws Lav Xias tuaj los mus tua teb chaws Ukraine ntawm no, ob lub teb chaws ntawm no lawv siv txog li ntawm tej riam tej pog zoo zoo thiab muaj muaj zog, txog li ntawm tej dav hlau uas yog tsis muaj nees ntshav ntawm no tuaj los mus sib tawm tsam ua ntu zus xwb. Qhov ntawm no yog li ntawm ib qhov pom tau los hais tias tej tub rog tsis ploj tsis tuag coob kuj yog txog li ntawm tej dav hlau uas yog tsis muaj nees ntshav ntawm no xwb. Yog hais tias tej dav hlau uas yog tseem muaj nees ntshav ntawm no tuaj los mus sib ntaus sib tua xwb, tej tub rog kuj yeej tseem ploj tuag coob tshaj ntawm no los kuj tsis paub li. Xov xwm kuj tseem tau muab hais ntxiv tawm tuaj los mus hais tias nyob rau li ntawm kob tsov rog Lav Xias tuaj los mus tua ntawm lub teb chaws Ukraine yog li ntawm ib kob tsov rog uas yog ntev heev, siv txog li ntawm tej riam tej pog zoo zoo thiab muaj txog li ntawm tej kev vam meej tiam tshiab ntawm no xwb. Yog hais tias nyob rau li ntawm kob tsov rog ntawm no tseem ntev tshaj ntawm no txuas ntxiv los mus rau li ntawm ib ob lub xyoos tom ntej ntawm no thiab, nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no yuav ntsib raug txog li ntawm tej kev puas tsuaj txog li ntawm tej niam txiv pej xeem lawv tej vaj tej tsev, yuav ntsib raug li ntawm tej kev puas ntsoog tawg tag li. Nyob rau hnub vas thib 17 ntawm lub 7 hli ntuj ntawm no xwb tej tub rog teb chaws Lav Xias lawv tua txog li ntawm tej mos txwv hluav taws hnyav thiab ntau heev tuaj los mus rau hauv lub nroog Mykolaiv nyob rau yav qaum teb ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no. Raws li ntaub ntawv xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj los mus, nyob rau li ntawm tej mos txwv uas yog tej tub rog teb chaws Lav Xias ntawm no tau tua tuaj los mus rau hauv lub nroog ntawm no zoo li uas yog tej nas poob rau saum ntuj los ntawm no xwb, ua rau li ntawm lub nroog ntawm no tau ntsib raug li ntawm tej kev puas tsuaj puas ntsoog loj kawg nkaus. Tsis hais txog li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no xwb, nrog rau li ntawm tej niam txiv pej xeem kuj tau ploj tau tuag coob leej ntau tus kawg nkaus. Raws li ntaub ntawv xov xwm tau muab qhia tseeb meej tawm tuaj los mus, tej mos txwv hluav taws ntawm no tuaj los mus raug tag nrho yog li ntawm 30 lub tsev ntau tshooj nyob rau tej niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub nroog ntawm no. Tuag tag nrho yog li ntawm 34 tus niam txiv pej xeem, nrog rau li ntawm 70 tus kuj tau raug mob hnyav kawg nkaus, coob leej ntau tus kuj tau raug mob. Tam sim no tej nom tej tswv hauv teb chaws Ukraine lawv tau coj los mus rau tom tsev kho mob lawm xwb. Qhov ciaj thiab tuag kuj yog hais tias sib npaug lawm xwb, pom tau los hais tias tej tub rog teb chaws Lav Xias kuj yeej tseem tua raug rau tej niam txiv pej xeem teb chaws Ukraine ntawm no tau ploj tau tuag coob leej ntau tus kawg nkaus li thiab. Tsis tas li ntawd xwb, tej tub rog teb chaws Lav Xias lawv tseem tua tau tag nrho yog li ntawm 13 tus tub rog teb chaws Ukraine, nrog rau li ntawm peb rab phom loj los yog liam faus, nrog rau li ntawm ib lub tsheb tub rog nyob rau hauv lub nroog no txuas ntxiv thiab. Zaum no yog li ntawm thawj zaug uas yog lub nroog Mykolaiv raug tua hnyav tshaj los mus rau li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias, tseem ua rau li ntawm tej teeb meem tsov rog nyob rau Lav Xias tuaj los mus tua teb chaws Ukraine haj yam loj tuaj txuas ntxiv. Nyob rau teb chaws Lav Xias ntawm no tua txog li ntawm tej niam txiv pej xeem kuj yeej tseem ploj tuag coob leej ntau tus txhua txhua hnub nyob rau teb chaws Ukraine li thiab. Nyob rau sab Ukraine kuj tau muab hais tawm tuaj los mus nyob rau hauv lub nroog Tuam Ceeb Khiaj tej nom tej tswv hauv teb chaws Ukraine lawv kuj tau muab hais tawm tuaj los mus hais tias teb chaws Ukraine ntawm no yuav tua hnyav tshaj nyob rau hauv lub nroog Kherson ntawm no tuaj los mus, vim tias tam sim no nyob rau yav qaum teb tej tub rog teb chaws Lav Xias lawv tua hnyav thiab lawv puav tag nyob rau hauv tej nroog ntawm no li lawm. Nyob rau li ntawm tej tub rog ntawm no lawv yuav tsis muaj zog tuaj los mus tua thiab thawb tau txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias txav tawm nyob rau yav qaum teb ntawd. Yog li ntawd tam sim no xwb uas yog tej tub rog teb chaws Ukraine lawv twb tau chaw nta taw thiab siv zog nyob rau hauv lub nroog Kherson ntawm no lawm, uas yog tej tub rog teb chaws Lav Xias lawv kuj tua tau thiab thawb tau txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias txav tawm ntau qhov ntau lub nroog nyob rau hauv lub nroog Kherson no. Yog li ntawd tej tub rog teb chaws Ukraine lawv yuav tua hnyav nyob rau hauv lub nroog ntawm no tuaj los mus thiab. Tam sim no kiag xwb uas yog teb chaws Lav Xias lawv tua hnyav zuj zus thiab tshij tub rog tuaj los mus ceev teb chaws Ukraine. Tiam sis ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no kuj tsis ntshai txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias ntawm no thiab. Pom tau lawm hais tias kob tsov rog ntawm no yuav tsis tas yooj yim rau li ntawm ob lub teb chaws ntawm no li. Ntawm xov xwm tau muab tshaj txuas ntxiv tawm tuaj los mus nyob rau hnub vas thib 17 ntawm lub 7 hli ntuj ntawm no xwb, teb chaws Lav Xias ntawm no tua txog li ntawm ob lub mos txwv hluav taws ya tuaj los mus raug rau hauv lub nroog Tuam Ceeb Khiaj teb chaws Ukraine, ua rau li ntawm tej niam txiv pej xeem tej nom tej tswv teb chaws Ukraine ntawm no lawv coob leej ntau tus kuj tau ceeb thiab tau ntshai tag los mus li lawm. Nyob rau qhov ob lub mos txwv hoob pob ntawm no tau ya tuaj los mus raug rau lub nroog Tuam Ceeb Khiaj ntawm no, nyob rau tej nom tej tswv teb chaws Ukraine lawv kuj tau qw hu kom txog li ntawm tej niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus, sawv daws yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws txog li ntawm yus tus kheej thiab tsev neeg tib si. Vim tias tam sim no xwb uas yog tej tub rog teb chaws Lav Xias tsis yog neeg lawm. Tej tub rog teb chaws Lav Xias ntawm no zoo li ntawm tej tsiaj xwb. Nyob rau li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias lawv tua txog li ntawm tej mos txwv hluav taws, lawv tsis paub txog li ntawm tej niam txiv pej xeem tej nom tej tswv tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no yuav ciaj los yog tuag nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no li. Lawv tsuas yog tua txog li ntawm tej mos txwv hluav taws ib hnub ib hnub ntawm no tuaj los mus rau hauv teb chaws Ukraine xwb. Yog li ntawd nyob rau li ntawm tej niam txiv pej xeem coob leej ntau tus kuj thiaj li tau raug tua tag sim neej los mus lawm. Nyob rau tej nom tej tswv teb chaws Ukraine ntawm no tsis zoo siab rau li qhov uas yog tej tub rog teb chaws Lav Xias lawv tua txog li ntawm tej mos txwv hluav taws ua dog ua dig tuaj los mus rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no ntau qhov. Yog li ntawd tam sim no tej nom tej tswv teb chaws Ukraine lawv kuj tsis pom qab yuav los mus tiv thaiv tau txog li ntawm tej niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus li lawm. Lawv tsuas hais kom txog li ntawm tej niam txiv pej xeem sawv daws yuav tsum tau ceev faj yog li ntawm ib qho zoo rau txhua leej txhua tus xwb. Xov xwm tau muab tshaj hais ntxiv tawm tuaj los mus nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no. Teb chaws Ukraine ntawm no yuav siv txog li ntawm cov phom loj uas yog liam faus M270 ntawd uas yog cov teb chaws nyob rau sab hnub poob, lawv xa tuaj los mus pab rau teb chaws Ukraine. Teb chaws Ukraine tej tub rog ntawm no yuav tuaj los mus tua txog li ntawm tus choj teb chaws Lav Xias tuaj los mus rau hauv lub nroog Crimea nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no. Txog li ntawm ib tug thawj tub rog teb chaws Ukraine nws kuj tau muab hais tawm tuaj los mus hais tias tam sim no teb chaws Lav Xias tsuas tshuav txog li ntawm ib tug choj uas yog teb chaws Lav Xias, lawv xa tau txog li ntawm tej riam tej phom tub rog tuaj los mus coob thiab ntau sai heev tuaj los mus nyob rau hauv lub nroog ntawm no lawm xwb. Qhov zoo tshaj nyob rau li ntawm tej nom tej tswv teb chaws Ukraine ntawm no, lawv tso cai txog li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine, lawv siv txog li ntawm cov phom loj los yog liam faus M270 ntawd tuaj los mus tua txog li ntawm tus choj ntawm no xwb xwb li thiaj tas, kom txiav tau txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias lawv txoj kev xa txog li ntawm tej riam tej phom ntawm no tuaj los mus rau hauv lub nroog ntawm no thiab. Yog tsis li ntawd nyob rau teb chaws Ukraine tseem yuav raug tua hnyav loj txuas ntxiv. Yog li ntawd tam sim no ntau lub teb chaws lawv kuj yeej tseem los mus hais kom teb chaws Ukraine ntawm no txiav tus choj ntawm no yog li ntawm ib qho zoo thiab yuav pab tau teb chaws Ukraine txuas ntxiv. Yog li ntawd qhov ntawm no kuj tseem yog li ntawm ib qho nyuaj kawg nkaus los mus rau li ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no thiab. Vim tias nyob rau li ntawm tus choj ntawm no yog li ntawm ib tug choj loj thiab ntev, dav thiab ua tau ntau xyoo los mus lawm. Yog li ntawm ib tug choj zoo heev. Nyob rau hauv tej kev yuav rau txoj kev khwv noj khwv haus kuj yog hais tias los mus rau li ntawm tus choj ntawm no ntau thiab xwb. Yog li ntawd qhov ntawm no kuj tseem yog li ntawm ib qhov nyuaj heev rau li ntawm tej nom tej tswv tej kev yuav rau ntawm no li. Nyob rau hnub vas thib 17 ntawm lub 7 hli ntuj ntawm no xwb, txog li ntawm ib tug thawj tub rog teb chaws Amelikas nws kuj tau muab hais tawm tuaj los mus txog rau teb chaws Lav Xias, qhov uas yog teb chaws Lav Xias ntawm no tsis muaj zog nyob rau hauv lub nroog Donbas. Vim li cas? Nws kuj tau muab hais tawm tuaj los mus hais tias teb chaws Lav Xias ntawm no tsis muaj txog li ntawm tej tub rog riam phom zoo thiab txaus txhua lub sij hawm nyob rau hauv lub nroog Donbas ntawm no. Vim tias teb chaws Lav Xias ntawm no lawv tseem xa txog li ntawm lawv tej riam tej phom mus los nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no los yog hais tias teb chaws Lav Xias yeej tseem xa lawv tej riam tej phom hauv teb chaws Lav Xias tuaj los mus rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no xwb, tsis yog li ntawm ib qhov yooj yim rau teb chaws Lav Xias ntawm no li. Yog li ntawd yuav ua rau teb chaws Lav Xias ntawm no tsis muaj zog nyob rau hauv lub nroog Donbas, vim tias lawv tej riam tej phom no tsis nyob txhij txhua lub sij hawm thaum lawv tseem sib tua los mus nrog rau li ntawm tej tub rog teb chaws Ukraine ntawm no. Nyob rau li ntawm tus thawj tub rog teb chaws Amelikas nws kuj tseem tau muab hais ntxiv tawm tuaj los mus hais tias tus yawm sij uas yog qhib txog li ntawm txoj kev yeej hauv teb chaws Ukraine uas yog lawv tua yeej teb chaws Lav Xias ntawm no, teb chaws Ukraine yuav tua kom tau txog li ntawm thaum teb chaws Lav Xias lawv tsis muaj zog txog li ntawm tej riam tej phom, tub rog tau ploj tau tuag coob nyob rau ib lub sij hawm ntawd, thaum ntawd teb chaws Ukraine thiaj li tua yeej teb chaws Lav Xias xwb. Yog hais tias teb chaws Ukraine ntawm no tseem tos teb chaws Lav Xias lawv xa tau txog li ntawm tej riam tej phom tub rog ntawm no tuaj los mus txhij nyob rau hauv lub nroog Donbas ntawm no thiab, teb chaws Ukraine ntawm no yuav tua tsis yeej txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias nyob rau hauv lub nroog Donbas ntawm no li. Nyob rau hauv lub nroog Donbas ntawm no yog li ntawm ib lub nroog tseem ceeb kawg nkaus tam sim no rau teb chaws Ukraine thiab nyob rau teb chaws Lav Xias li. Raws li kuv twb tau muab tshaj tawm ua ntu zus tuaj los mus pub rau peb sawv daws tau paub lawm hais tias nyob rau hauv lub nroog Donbas txog li ntawm tej niam txiv pej xeem teb chaws Ukraine lawv txawj lus nyob rau sab teb chaws Lav Xias thiab. Yog li ntawd ua rau li ntawm tuam thawj teb chaws Lav Xias yawg Putin ntawm no kuj tau ntshaw kawg nkaus hauv lub nroog Donbas ntawm no li. Yog li ntawd txawm ciaj thiab tuag nyob rau li teb chaws Lav Xias yuav tuaj los mus txeeb kom tau txog li ntawm lub nroog Donbas ntawm no xwb xwb li thiab. Nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawv yuav tsis tso lub nroog Donbas ntawm no rau teb chaws Lav Xias li. Yog li ntawd qhov ntawm no thiaj li muaj txog li ntawm tej kev kub ntxhov loj nyob rau hauv lub nroog Donbas ntawm no yam tsis txawj tag li thiab. Nyob rau hnub vas thib 17 ntawm lub 7 hli ntuj ntawm no xwb ntaub ntawv xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj los mus nyob rau hauv lub teb chaws Iran ntawm no yuav xa txog li ntawm cov dav hlau yog tsis muaj neeg tsav ntau heev yuav tuaj los mus pab rau teb chaws Lav Xias. Yog hais tias lawv pab rau teb chaws Lav Xias lawm, teb chaws Lav Xias yuav hloov pauv tau txog li ntawm tej kev sib tua nrog rau teb chaws Ukraine, vim tias teb chaws Lav Xias ntawm no lawv yeej muaj zog txaus lawm. Yog hais tias ib lub teb chaws twg nyob rau sab nraud lawv tseem cev tes tuaj los mus pab rau teb chaws Lav Xias thiab, nyob rau teb chaws Lav Xias yuav muaj zog heev li. Nyob rau qhov uas yog teb chaws Iran ntawm no yuav tuaj los mus pab rau teb chaws Lav Xias, pom tau lawm hais tias teb chaws Iran ntawm no xav ua kom kob tsov rog ntawm no yim kub ntxhov thiab loj tuaj los mus xwb. Zoo li uas yog teb chaws Iran tseem laub roj rau li ntawm cub tawg kom cig loj tuaj los mus xwb tam sim no ntau lub teb chaws nyob rau sab hnub poob, lawv tsis zoo siab los mus rau teb chaws Iran ntawm no li qhov uas yog lawv tau tuaj los mus pab rau teb chaws Lav Xias. Nyob rau ntawm tuam thawj teb chaws Amelikas Joe Biden ntawm no kuj tau muab hais rau li ntawm tuam thawj lub teb chaws Arab Saudi ntawm no, nws kuj tau muab hais thiab txiav lub teb chaws Iran qhov uas yog teb chaws Iran ntawm no tau xa txog li ntawm tej riam tej phom tuaj los mus pab rau teb chaws Lav Xias. Yog hais tias ntawm lub teb chaws Iran ntawm no tsis tsum qhov uas yog lawv tau pab riam phom tuaj los mus rau teb chaws Lav Xias ntawm no, nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no yuav tsis zoo siab rau lub teb chaws Iran ntawm no thiab yuav muaj txog li ntawm tej teeb meem kev sib ntaus sib tua loj txuas ntxiv. Nyob rau tuam thawj teb chaws Amelikas Joe Biden ntawm no kuj tseem tau muab hais ntxiv tau tuaj los mus hais tias tsov rog ntawm teb chaws Lav Xias ntawm no tau tuaj los mus qhib thiab tua ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no, yog li ntawm ib qhov sib loj heev los mus rau ntawm lub teb chaws Lav Xias ntawm no xwb. Nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no lawv yeej txwv tuag nthi tsis pub teb chaws Lav Xias yeej txog li ntawm kob tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no. Teb chaws Amelikas thiab nrog rau li ntawm ntau lub teb chaws, xws li nyob rau lub koom haum NATO ntawm no tib si, lawv yuav tuaj los mus tiv thaiv ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no thiab lawv xa txog li ntawm tej riam tej phom ua ntu zus tub rog tuaj los mus pab rau ntawm lub teb chaws Ukraine, vim lawv tsis xav pub kom lub teb chaws Lav Xias ntawm no yeej txog li ntawm kob tsov rog ntawm no li thiab. Ntaub ntawv xov xwm tau muab tshaj txuas ntxiv tawm tuaj los mus nyob rau hnub vas thib 17 ntawm lub 7 hli ntuj no xwb. Nyob rau tuam thawj teb chaws Ukraine yawg Zelensky ntawm no kuj tau muab hais tawm tuaj los mus hais tias nyob rau sab EU ntawm no pab ntawm lub teb chaws Ukraine txog rau lub caij nyoog tam sim no Tsuas tag yog li ntawm 1.9 cov nyiaj uas yog nyob rau sab es yus ntawm no, ua ntej uas yog lawv kuj tau muab hais tau tuaj los mus hais tias yuav pab ntawm lub teb chaws Ukraine ntawd. Ua ntej uas yog nyob rau sab es yus ntawm no kuj tau muab hais thiab cog lus rau teb chaws Ukraine uas yog lawv yuav tuaj los mus pab rau ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no tag nrho yog li ntawm 9 tim nyiaj USD. Tiam sis tam sim no kiag xwb, nyob rau li ntawm kob tsov rog ntawm no twb tag yog li ntawm ib nrab lawm, twb yog hais tias 5 lub hlis tam sim no twb los mus rau 6 hlis lawm. Tiam sis nyob rau sab es yus ntawm no pab tag nrho tej riam tej phom tub rog tuaj los mus pab rau teb chaws Ukraine ntawm no tsuas tau tag nrho yog li ntawm 1 tim nyiaj USD ntawd xwb. Yog li ntawd teb chaws Ukraine ntawm no kuj tsis zoo siab thiab hais txog rau qhov teeb meem uas yog nyob rau sab es yus ntawm no tau cog lus rau teb chaws Ukraine, tiam sis lawv ua tsis tau raws li lawv tej lus hais ntawm no li. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Ukraine kuj tseem tau muab hais ntxiv tau tuaj los mus hais tias teb chaws Ukraine ntawm no lawv txais tau txog li ntawm cov riam cov phom zoo zoo muaj muaj zog uas yog tua tau txog li ntawm tej mos txwv los mus deb tag nrho yog li ntawm 80 kilomev. Nyob rau li ntawm cov phom loj uas yog HIMARS, nyob rau li ntawm cov teb chaws sab hnub poob lawv tau xa tuaj los mus pab rau teb chaws Ukraine txuas ntxiv. Nyob rau li ntawm cov riam phom ntawm no tua ib zaug ntawm no xwb, tau txog li ntawm tej mos txwv ntawm no ntau tshaj, uas yog ntau tshaj cov ua ntej uas yog teb chaws Amelikas lawv tau xa tuaj los mus pab rau teb chaws Ukraine ntawm no lawm thiab. Teb chaws Ukraine lawv pom tau lawm hais tias cov riam cov phom ntawm no muaj zog heev, yuav pab tau ntawm lub teb chaws Ukraine ntawm no tua yeej txog li ntawm tej tub rog teb chaws Lav Xias nyob rau tom tshav rog hauv teb chaws Ukraine ntawm no xwb. Tam sim no teb chaws Ukraine lawv pom tau lawm hais tias lawv txais tau txog li ntawm tej riam tej phom uas yog ntau lub teb chaws nyob rau sab nraud xws li teb chaws Amelikas, nyob rau lub koom haum NATO teb chaws Fab Kis, nyob rau teb chaws Askiv ntawm no tau xa tuaj los mus pab rau teb chaws Ukraine kuj yog hais tias ib co riam phom muaj zog thiab zoo heev thiab vam meej kawg nkaus li. Yog li ntawd tam sim no cov riam phom uas yog HIMARS nyob rau cov teb chaws sab hnub poob pab tuaj los mus rau teb chaws Ukraine ntawd thiab nyob rau li ntawm cov phom loj yog liam faus teb chaws Amelikas, lawv tau xa tuaj los mus pab rau teb chaws Ukraine ua ntej ntawd los mus lawm. Cov riam phom ntawm no yuav muaj lub tshab peev xwm pab tau teb chaws Ukraine tua tau thiab yeej txog li ntawm kob tsov rog Lav Xias ntawm no thiab. Yog li ntawd nyob rau li ntawm tej teeb meem ntawm no kuj yeej tseem tshwm sim kub ntxhov kawg nkaus nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv Tshaj Meej rau los muab txog li ntawm tej teeb meem xov xwm hnub no tham pub rau peb sawv daws tau hnov txog rau lub sij hawm caij nyoog ntawm no thiab. Kuv Tshaj Meej muab cheem tseg li no xwb, txuas ntxiv caij nyoog tom ntej ntawm no seb ho tshwm sim li cas mus rau li cas, kuv Tshaj Meej mam li muab tshaj tawm ntxiv tuaj pub rau peb sawv daws tau paub. Yog li ntawd nyob rau hnub no peb tsuas los sib ntsib li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua. Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws.